Usa nga pasero San Billy Boy nga baas sa nagpost sa Facebook kung rin damo naging reaksyon ng mga tawo. Igin post ni Leonito Donday sa Facebook ang iya kabigito tungod ang era na abat ang sumakay ra usa nga bus. Kung din kaopo niya nanay ng pira ka oras sabang na biyahe nag-request siya nga maihin niya nanay ngan malusad. Tikang palan magnanay usa nga ospital at Tacloban nga nagpa-check up tungod nga balik-balik ang heranat. Hasalaysay ni Leonito waray daw konsiderasyon ng driver han mao naging sakyan ni ang biyahe sa rakyan tikang terminal pasado las 4:30 kulob pakadto liwat a Villarreal. Dida Santa Rita nag-request liwat Leonito nga maihin iya nanay. Ginhulong liwat han driveran magnanay nga nagyakan usa nga pasaheros nga ayaw pag pinakadtuwa tabok tungod nga lagas na ini nga nida na naton ligin ngem tabon hitong payong. Naging baton liwat ang driver nga ayaw kuno tungod na nakabiling naman hin CR. Samtang nakabat naman hin diskriminasyon ang magnanay naging titinawan hiraan iba nga sakay skopo ng driver nga among pag-post ng kabigito ni Leonito ha Facebook. Dira ako mahilig mag-post din so gadin kay na dira akot koan. Liboy. Kamu konsiderasyon. Naihira na ako nanay. Tiging pala kami ako ang Tacloban. Kaya gimpakuan na mo ni nanay gimpa check up kaya di makuan. Balik-balik lateranat. Nakiihinanay kanina. Nakialayon. Maupayan ng kuan nga dan kuan. Sarakyan nga. Kung pwede. Awas kuan nanay. Madalila. Oo gad. Humak kumuang gad. Gimpahawas gad kami kay para makaihinanay. Pero pag abot naman nga to. Pagkikinuhanan niyo. Pagtitinawaan niyo. Tik. Anti. Ten driver nagtitinawa. Pinangangano ka mo. Ikadamo naman ako sakay nga daiyo. Ikadamo nagsakay nga daiyo. Mayroon nga ni senior citizen nga nakuan nga na ika-irehe. Diri man niyo gan susugad basta may kaya. Adi pan masakit. May sakay dito nga maestra nga. Kung naagi kami nanyayam eh. May dukado manunta. Pero base sa laysay ni Marlon, driveran sa rakyan, tinuod nga nag-request si Leonito nga maihin iya nanay kan iya naman iniginhunong makausa ha may barangay Katikugan, Santa Rita, Samar. Ang kuwan na to, nakada na kami sa Santa Rita, bibiyahin na kami sa Kulog. So nga rin nga to iya nga, iya ako nga. Kaya pwede makihihikunot at kuwan lola. Kaya nga ihina. So nga rin ako. Ewan na sir, wala din kay kuwan CR. Sa Poblayan mainit. Dito na lang kita may kuhan sa Puber, may kanal si Yohil sa unan. Ginklaro liwat ni Marlon han iginyakan ni Leonito nga igpuspos kunon iya nanay nga depensa liwat han driver nga iya ginyayaknan ang konduktor. Anak konduktor kumatulatan tabok tapos may ayam nga kumarami ha iya. Amag ko nga natin nga ititinawan namon. Nagigititinawan namon ang ayam pinakinaruang la sa iya. So kira nga kung kuhan ito, puspos ito, tas sulot sa ako, tas may kaldereta. Diri singon nga, ang iya nanay anak papapuspos eh. Diri man lang nakupan ito nga, pasahero nga, papapuspos ko sa konduktor. Dugang paliwat ni Marlon na hadlok kuno hiya tungod nga pumakadto usa nga paradahan nga gimbibiling hiyan usa kuno ang kamag-anak ni Leonito nga nakataklos. Hay ginhatag nga statement ni Nora Head and VTC Corporation magtutuyan duwa para maklaro ang panhitabo. Hapag kana gimpapatawag liwat niya ang mga driver nga konduktor hin meeting para diri na maotro ang panhitabo. Inang katabi na mo ito, napausa ako, tapos tawagan ko dahil na ako driver. So actually ito, nasa Maria, amo ito nga, sitwasyon. So ako, sige ko sinakon, kinchat ko liwat ito nga lalaki, kay actually, kilala ko ito, kay nag-work ito amo, napausa nga niya ako nga, nagsugad iya. So, ano niya siya rin, gusto ko panote. Tapos, meron niya nga, tigante, makikita ko, pwede ka mo, hindi mag-restore ako na yung naitabo. So, dito, kay para ka mo, masayuran kung ano good talaga. Inchat ko iya, sorry niya, ako panote, sige buwas. Pag-restore yan kita, sige.
ko. Baga na misinterpret na budla daw doon. Ako ni pinimitingan niya ako mga driver, conductor. Yan, ako may naitagunay ni, ako ni Mira i-remind of true. Actually, oo, bagay niya nga ngalimutla. So, kung baga nakasayo pa nila sa driver, ako ni i-remind agad-agan para manibaro. Driver, conductor, ay siya si sir.